Selamat siang guys. Ini penampakan mobil yang berdempet-dempet guys. Ini nyimpan mobilnya harus berdempet-dempetan nih guys, supaya ada sesuatu hal tidak akan nampak guys. Mobil yang berdempet-dempet nih guys. Oh ternyata tukaran nomor HP guys. Ternyata ada sesuatu nih guys. SPG dan supirnya guys. Supir dan SPG. Tukaran nomor HP ternyata supir dan SPG nih guys.